Сынтәа ԥшьынтәуп Жәларбжьаратәи атуристтә форум «Визит Аԥсны» ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи. Хьӡысгьы ишьҭнахит «Ашықәс зегьы Аԥсны аԥсшьара мшқәа» ҳәа. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны жьҭаарамза 13 инаркны 15-нӡа Аԥсны иахьаҵанакуа имҩаԥган аӡыргаратә тури апресс-тури. Все наши усилия нацелены на то, чтобы развивать круглогодичный туристический сезон. Мы хотим, чтобы гости получали хороший сервис, качество обслуживания. И действительно, за много лет последних мы развили очень много различных развлечений, отелей, повысили уровень отелей. Мне кажется, нам есть к чему стремиться. И спасибо большое нашим коллегам из Российской Федерации, которые приезжают, и мы обмениваемся опытом. Анаҩс амза 15 рзы агастрономиатә фестиваль «Аԥсны агьама» еиҿкаан. Амастер-классқәа, аицлабрақәа, анхаҩцәеи аҩы азҟазацәеи раалыҵ еидызкылоз ацәыргақәҵа уҳәа, абарҭқәа зегьы аҭааҩцәа ирыдгалан. Ажәакала, уи иалнаршон агастрономиатә туризм аҿиара, аҭыԥантәи аалыҵ уи ахаҭабзиара азхьаԥшра. Всё-таки туризм — это не только способ отдохнуть от повседневной рутины, это возможность открыть для себя и погрузиться в другие культуры, открыть новые интересные места, ну и, конечно же, получить очень позитивное, хорошее настроение. Мы в своё время основали некоммерческое партнёрство в лице Абхазского союза туризма. И я хочу сказать, что сегодня, благодаря упорной работе всех членов данного союза и неиссякаемой энергии самой Анны Владимировны, они делают всё для того, чтобы данная отрасль развивалась в нашей стране. Афестиваль «Визит Аԥсны» аусура иалагеит жьҭаарамза 16 рзы, имҩаԥыслоит амза 10-нӡа. Арҭ амшқәа ирылагӡаны афорум аҿы ирзааҭгылалоит агастрономиатәи, агротуризми, асанатортә-курорттә хырхарҭеи, ашьханыҟәаратә туризм аҿиареи уҳәа атемақәа. Урҭ Аԥсни Урыстәылеи рекспертцәа алахәны имҩаԥыслоит. Ари афорум аиҿкаара иадгылеит Аҟәа ақалақь Ахадара. Ари ҳара есышықәса адгылара аҳҭоит Анна Калиагинеи лареи, ҳара аизыҟазаашьа бзиа ҳамоуп, аимадара ҳабжьоуп есымша. Аԥхынтәи атуризм ҳамоуп, аԥсшьацәа рацәаны иаҳзаауеит. Хәыҷы-хәыҷла абри аԥхын ишҳамоу еиԥш аӡынрагьы убыс иаҳзааҵыр, уи даара иманшәалахоит ҳҳәынҭқарра азыҳәан, абиуџьет аҿы иаҳа ирацәаны аԥара ананаго иалагоит. Ари ауаа еиднакылоит, даара ус бзиоуп иахьа абра иаадыртыз афорум. Апленартә еилатәараҿы ирзааҭгылан убасгьы аҿыц проектқәеи атехнологиақәеи ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рымаҵ аура аиӷьтәра иазкыз. Ирылацәажәон убасгьы ԥсшьара ҳәа иааз ауаҩы ҽазныкгьы Аԥсны даҭаарц азы иҟаҵатәу. Иҳәан аус шрыдулатәу аԥсшьаҩы идкьысло ахырхарҭақәа зегьы, ишеиҿкаатәу арлахҿыхратә ҭыԥқәа рацәаны. Абхазия — это страна, которая очень гостеприимна, которая безопасна, которая у нас одна валюта, один язык, страна, которая недалеко. И опять же, с учётом сегодняшних реалий, где закрываются многие страны, направления, то Абхазия, она рядом, она открыта, она недорогая, поэтому максимально привлекательная своей природой, своим побережьем и своими эксклюзивами, которые есть только в Абхазии, достопримечательностями в том числе. Жьҭаарамза 17 рзы атуристтә форум «Визит Аԥсны» аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит атуристтә цәыргақәҵа. Аҭыԥан ицәыргахоит асасааирҭатә бизнеси ауаажәларратә крыфарҭақәеи рмаҵзураҿы ирыхәаша амаругақәа ртәы зҳәо абуклетқәа. Убасгьы имҩаԥгахоит амастер-классқәеи асеминарқәеи. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.